Odell TV. Iya, iya, iya. Iya. Kembali lagi di Lakber Rutin Prastia. Hari ini kopi gratis buat 1 tiket. Iya, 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 iya. Mantap. Oh. Pala batu namanya, pala batu itu. Muka jadi jelekin apa? Kamu udah jelek dari sana, Bang. Dari alam. Dari alam ya? Berarti natural. Iya. Tukar tiket kopi hitam, jangan diaduk. Mantap. Iya. Kok enggak kopi hitam kupu-kupu? Apa? Ah, lu mah itu ngeplay. Setelah mengadang dan gorengannya, bajunya bagus.
Bay? Apa? Ya 24 burung istimewa. Turun. Mantul. Tapi kita fair dong. Ada nggak? Mantul. Mantul. Turun. 24 dijual enggak? Enggak. Kan lu yang teriak-teriak. Nafsu banget. Yuk. Ya, sampai jumpa lagi lakberan berikutnya di hari Kamis buat independen di Prasetya, di hari Selasa bersama BNR Indonesia. Senin. Jangan lupa 19 kita di lapangan Bulog ada apa? Road to Press Cup Ratu Preska. bersama juri-juri BNR Indonesia. Yang ya. Iya enggak? Insya Allah nggak turun besok.